部走晒，等我自己同自己玩，哇，超大，開超滑雪，過樹林。ニセコルールにより禁止されています。絶対にくぐらないようにお願いします。レースをくぐることはニセコルールに禁止されています。又落到底啦！絶対にくぐらないようにお願いします。Watch the system for your safety. Tracking areas as prohibited by the Niseko rule. Please do not enter the area. Thank you. 寒暑表，而家負5度 ，OK 㗎。AC Hill， 哇，咁話11點啦。